Odokké Dimo sokké ngolu supak gíkupé émna lendubong, Dimo sém tata bye bye, video sirok video sé sogolong moyébong. Odokké video sém appíngé kalíksumílo like ko ibilang, share ko ibilang, odokké ngok channel dém komsin subscribe bilang émna appíng Mising réngamém kummo kummola kumpadung. Jate jen aru akollopé sémpé ngo ainé ainé video ém léngkanla gíladopé. Odokké odokar kídíkosin ngo video sém mokin marang émdaggomsin, appíngé main kain subila, kabilangka. Buddhist temple sokké duglen dungkubo, mane ba Jonai ruksaibo. Jonai ruksaibo video sém appíngé kala dutoka last dopé goromé. Pian. বহুত দীঘলীয়া video. দীঘলীয়া video হ'ব। Bortoman ngolu Dimo dukkudubo. Aru ajo ngolu Jonai puibo. Dimo so puidubo. Video dém last dopé katíl lubilangka. Video ém kalíksumílo like ko ibilang. Aru video sém share ko bana. Aru akollopé katíla dupolai. Ngolu supak Pasighat gínapé ngolu, heri permit lapo paye, supak bolo office gípaye permit lapé, bolo permit lapaye. Ngolu Pasighat gítoma, supak kumpé dukla dungkung, karon mane ajjoko problem ko angkang émpila Pasighat gítoma. Supak ngolu Dimo pé gíyeko, Dimo bolo aru jega eta sai longge, Dimo ro jega kangge gula aru direct ghorot jamge aru. Manu yoko sékosin Pasighat sékai kalin dungamílo, Pasighat pé ngolu gítomabo, odokké Jonai bojar ém sin dolung léngkanna toma, odokké direct kon supak go to Ukum, Dimo. Odokké Dimo, odokké direct go to Ukum. Bortoman ngolu Jonai sokko supak duklangkula supak Dimo ngolu, Dimo dukkuduku. Ajjoko Dimo ro gíyangge ngolu supak ngolu asi jiri oko kapopé, pindam oko kaiku. Édém sin nolum léngkan biye, appíngé video dém ako kala dutoka, supak ngolu video sé kate kola bai. Hello guys, finally ngolu pítakbong Dimo. Dimo sém katoka, ekbar location sém katok. Kangkan édík, kangkan édík Dimo. Katok, jega sém katok édík katok. Ei, dukbom dani. Ei, mata, du mata. Dukbom dani. Ele ngo ajan ké dukla gídak. Vlog bonai lagidung. Appíngé kangkap gílang Dimo sopé, Dimo picnic place. Sé tíko kapodak di katok pahar area ngé. Aru kamandu pé aidak baru sé bulu gímanpé aidak. Odokké Ansu nasar kap yula duji, sé bulu katoka. Gutei sari round sé pahar mane, pahar le kone. Sé bulu katok tík kapodak di pahar obo. Odokké wajon kídé bulu agot bagítí légang bulu aru agot pagdang ngosin mane vlog bonai lam légang. Lati koki ngolu gídung, odokké appíngé Dimo sopé kangkapé gílang, séko séko kangkímaji. Odokké kangkíné kídém pé kintu pé baru Dimo sé kapidakji. Odokké kangkímané kídém ngolu dubona. Kangkolo gílang. So, mane enei just family ém gíbol gíladak, normally appíng gíladak. Odokké kangkíné kídém baru, émpai kintu pé dik kangkandakji, bulum lumabona baru. Odokké appíng kangkol gílang, aru Dimo sopé kangkol gílang. Ngolu Jonai gíteng gíla, Jonai sokko pé ngolu Dimo sopé gídung, odokké sokko gogum gíyekubong. Odokké aru video sém last pé katíla dulangka, odokké video sém jodi kalík sulang mílo appíng like ko bilang, share ko bilang, channel mo subscribe bilang na, appíng sing dam no patum paro. Katok. Adik kangkandakji katoka. Pak aru ngolu léngkan dé jegam atoko ma karek dak di. Appíng jegam léngkanya, supak aru nom léngkan biyé, agot bapa gegela. Katoka, sabas billaruji. Dimo sé. Dik kangkan do billaruji nolu katoka. Supak kato ngo ajon kídé mane supak ursupam na idung. Dimo so? Ha, Dimo so ursupam. Dimo so ursupam na idung katoka ngolukké sé gídung aru arangal konggu sudung ndakam léngkan gíma. বডিটো ওলাইছে বাৰু, বডি ঠিকে আছে। এই, বডি ঠিকে আছে। Supak jaga sém ngo léngkan biyé, dik kapodakji. Aru pai kaporudak. Dolong olok tonporungu katok. Dik kangkandak di location sém kato, dik kangkandan. Doné kapam mílo aru mane ursukandak kato pen, dik kaporung kangkané. Mane Dimo sé dung, Dimo sopé séko séko gímaji appíngé gítoka Dimo sém kangkolo, odokké gíkíné kídém pé kintu pé, Dimo sé okko okko doji appíngé katoka, ode dolo tayang olok sinakke sonkola gídungkung, dolo raimang émda kumin sonkol gídungkung, dolo tayang olok, odokké ngolu koi popé gípopé. Idung, aru pé kangkandak jaga sé, aru back camera igela kom léngkan biyé, katoka, kap asé billa duboji pahar lok asé billa dung, mane eneka omna dune, katok, appíngé. Dimo sopé appíngé gílangka odokké sém kangkela gílangka. Mote rak kungito sopé pahar ui sopé appíngé gílang. Sida sé moja moja jegga dung. Aru ngo back camera igela nolum léngkan biyé. Katoka, iyopé. Mojake loisu robo. Kalas billa katoka. Dimo sé. Kangkané. Kato olo. Olo saru olo ursuladung. Olo kani ko dal gidu ko adu. Ursu kolo. Katok. Hey, इधर आओ। इधर आओ। Sir. Ei sir. Sir, Dimo sop gíla kapé mosuran lutok. Ngo baru short ko lubiya mana Dimo sop gíla mane jannat puri ko gitu nama. Édémpé. Odokké ngok channel sok bikhoye. Channel bikhoye apuni kinba bora channel kapir apuni like, comment, share, subscribe dito na. Ei. Channel sok bikhoye aja lute odokké. Sir ké Alex bhai ké YouTube channel sém subscribe bilang, like bilang, comment bilang, aru share bilang. Pura khali dibi aru. One, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four. Katok. Mépo besi bala bulu mane bala ko ursul do. Ngo atalo ursul do mane karon ngo half pant bomtoma. Aru ekjon ko ala katok. Ekjon ko bomtoma. Supak Dimo sokké ngolu gídupam na lendubong. Supak Dimo sokké ngolu gíkubong, tata bye bye Dimo. Odokké Dimo sokké ngolu supak gíkupam na lendubong, Dimo sém tata bye bye, video sirok video sé sogolong moyebong. Odokké video sém appíng kalík sumílo like ko bilang, share ko bilang, odokké ngok channel dém komsin subscribe bilang, appíng Mising réngam kummo kummo la kumpadung. Jate jen aru akollopé sémpé ngo ainé ainé video ém léngkanla gíladopé. Odokké odokar kídíkosin ngo video sém mokin marang émdaggomsin, appíngé main kain subila kabilangka. Odokké appíng Mising réngamé ngo mayala Facebook do odok kídíko ayangém bidung émpila. Édém méla ngolum aru biyépé émna YouTube channel do aru biyépé émna ngo noluk kolopé ngo asin aségém aru séglíkdung. Odokké noluk ayanam Alex bhai. Tata bye bye. Sogolok video sém lélaboi.